Sean MacDonald, chwarae gêm gyntaf tymor yma. Sgoriwr yn y rownd derfynol y tymor dwytha wrth gwrs. Dyma Jake Morris allan at Leon Thomas yn ôl i gyfeiriad Morris. Wood yno. Ond Morris yn ei ennill yn ôl ac yn rhoi'r bêl yng nghefn y rwyd, a mae'r chwiban wedi chwythu. Mi oedd na wthiad gan Morris ar gefn Nathan Wood, a Penybont yn lwcus fod y dyfarnwr wedi gweld honna. Kane Owen, y gig gornel yn uchel fan i'r cwrs bach. Billy Borge yn codi ac yn rhoi tîm Rhys Griffiths ar y blaen. Billy Borge wastad yn barod i roi ben lle mae'n brifo. Yn cael ei wobr yn fanna. Alan y golwr i gyfeiriad y cefnwr de Morgan Stead. 17 mlwydd oed ydi Stead. Ond yn gryf fan hyn yn erbyn Kane Owen. Sgiliau gwych gan Stead yn curoedd un. Gan rhyddhau Morris. Morris yn meddwl am ergydion isel! Ac yn curo Panic o di allan y cwrt. Y ddau fachgen ifanc yn cyfuno. Jake Morris, 19 oed, yn dod ar tîm o'r drydedd haen yn gyfartal. Georgievski. Honna yn rhy uchel. Ond fydd Billy Borge yn ei chadwy ar dir y chwarae. Dyma Nathan Wood. Wood yn codi ben, y chip i fewn i'r canol, a Cion Reffel yn penio'r bêl i gefn y rhwyd. Penybont yn ôl ar y blaen. Croesiad hyfryd gan Wood. Oedd y bêl yn yr awyr am sbel. Tybed fydda'r golwr wedi gallu dod allan amdani. Ryan Reynolds ymlaen ar yr egwyl fel eilydd. Gyfeiriad Reffel, y peniad at Sam Snaith sy'n cyrraedd o flaen y golwr. Yn sgorio'r drydedd i Penybont, peniad deallus gan Reffel, Snaith ar flaenau draed ac yn rhwydo. Kane Owen, chwipio hon at y postyn gosa a'r cyffyrddiad gan Costia Georgievski. Penybont mor beryglus o giciau gosod achos safon ac ansawdd Kane Owen. Georgievski. Y traed chwym gan yr asgellwr yn rhyddhau Miles Davis. Davis di gweld Kane Owen yn rhydd. Owen trio creu lle ergydio. Ac mae'n gic o'r smotyn i Penybont. Y drosedd gan Dan Spencer cyn chwaraewr Met Caerdydd. Braidd yn anlwcus o bosib. Fyddai'n edrych fel bod Owen di sathru ar ei droed o. Wood yn rhwydo. Trydydd gol y tymor yma i Nathan Wood. Y dair o'r smotyn. Risca 1, Penybont 5. Decent performance second half. We controlled the game really well and kept the ball well, scored some decent goals. I have to say Risca, really honest group, and I thought they tried from start to finish, and first half they worked really hard and made it difficult for us, but obviously in the end I think we just wore them down. Yeah, obviously disappointed to obviously lose 5-1, but really proud of my players. They worked really hard from minute 1 to minute 94. But so yeah, really proud of them. Disappointed with the loss, obviously, but happy with the performance from the boys. Yeah, hapus i fod yn ahead am y rown nesaf. Chyfo wnaethon ni'n dda iawn yn yr cystadleuaeth blwyddyn diwetha. Felly, ni moyn neud yn dda yn y cystadleuaeth yma. Felly, hapus iawn i fod trwy y rown nesaf. So yeah, when i'n hapus, when i'n gwybod bod e'n mynd i bod yn hynod o galed. Dwi'n meddwl yn y hanner cyntaf, when i'n kind of stick your efo nhw. Dau set piece wedi bach o siomedig efo hwnna, ond maen nhw wedi cael spel o 10-20 munud yn y ail hanner ble mae'r quality wedi dangos trwy ond when i'n hapus, mae'r boys wedi gweithio'n galed.